Салам алейкум, гьуьрметлу аялар. Алейкум салам. Къе чаз лезги чӀалан тарс я. ЧӀал виридалайни багьа, халкьдин девлет тирди чаз чизвайди я. Инсаният хьайидалай инихъ гьар са миллет вичин чӀални галаз яшамиш жезвайди я. Чун лезгияр, чун чи лезги чӀални галаз яшамиш жезва. ЧӀалахъ чӀехи девлет авайди я, чӀал кьейитӀа, амукь тавуртӀа, чун амукьзавай туш. ГьакӀ хьайила вирида чӀал хуьн чи эвелимжи буржи я. Зи лезги чӀалан тарс за жува туькӀуьрай шиирдилай башламишда. Дагъустандин чӀаларикай нур гузвай са гъед лезги чӀал, гьам чӀехидан, гьам гъвечӀидан фикир-жувал желб лезги чӀал. Лезги чӀалал манидин ван галукьайла япарихъ, гьикӀ жеда заз диде кьенвач, амазма зи къваларихъ. Дидеди чаз багъишай чӀал чаз виридаз ала я, дамарра авай иви хьиз чаз чи лезги чӀал багьа я. Эхь, аялар, чаз чи лезги чӀал дамарра авай иви хьиз багьа я. Гила чна сифтени-сифте чи тарсунин мурад-метлеб я квехъ алатай тарсарикай гьихьтин чирвилер аватӀа ахтармишун. Сифтени-сифте чирвилер ахтармишун патал за туькӀуьрна квез кроссворд, са гъвечӀи, къенин тарсуникай я гьам, гьа тарс квез тикрарун жедайвал, куь рикӀел хкун патал алай, алатнавай тарсар. Гила чун килигин инал алай кроссворддиз. Кроссворддин ичӀи кӀаник авунвай кӀвалера, ичӀи кӀвалера куьне кхьида герек гьарфар, гаф арадал къведайвал. Инал чаз ганва шартӀар кроссворддин. Сад, кьвед, пуд шартӀ. Гьар са шартӀуниз кьиле кӀаник чаз ганва ичӀи кӀвалер. Гьа кӀвалер чна ацӀурда. Сад лагьай кӀвал. Маналу сесерин кӀватӀал. Вуч я, аялар? Мугьаммед? Маналу сесерин кӀватӀал гаф я. Гаф я. Дуьз. Атана кхьихь гьарфар. Эгер сесерин кӀватӀалдихъ тайин тир лексический, лексикадин жигьетдай мана-метлеб аваз хьайитӀа, адакай гаф жезвай тир, тахьайтӀа адакай гаф жезвачир. ГьакӀни адахъ тайин тир мана-метлеб авайвиляй чаз хьанва гаф. Кьвед лагьай шартӀуниз килигин чун. Маналу гафарикай табийвилин алакъадин куьмекдалди арадиз атанвай жуьт. Вуч тир? Амма Света, пара. Кхьихь, алад кхьихь. Ибара. Ибара гьихьтин кьве паюникай ибарат тир, аялар? Кьилин ва аслу. Аслу паярикай. Инал чна кхьена ибара. Гила пуд лагьайди, гьа шартӀари чпи квез тикрардай куьмек гузвай. ГьакӀни за туькӀуьрнавай и жуьреда. АкьалтӀай са фикир къалурда гафарин кӀватӀалдиз ва я са гафуниз вуч лугьуда? АкьалтӀай, Ася. Предложение. Предложение. Кхьизва чна. Предложение. ИчӀи клеткаяр, ичӀи клеткаяр чна ацӀурна, кӀаник галай кӀвалер, чаз хьанва гьабурукай кьейиди-кьейиди гафар. Гила предложение хьана, предложенияр къурулушдиз килигна, гьихьтинбур жеда? Къурулуш урусдал состав лагьай гаф я, аялар. Ма, Шамил. Предложение къурулушдиз килигна простой ва сложный жеда. Жеда, дуьз. Простой предложение гьихьтиндаз лугьуда? Милана. Са предикативный диб авай предложениедиз простой предложение лугьуда. Дуьз, аферин. Сложный предложение гьихьтиндаз лугьуда, Света? Кьвед ва я кьведалай артух предикативный, сложный предикативный типрикай ибарат хьанвай предложениедиз сложный предложение лугьуда. Лугьуда, дуьз. Сложный предложенияр гила чпин нубатда пай жезва кьве чкадал. Гьихьтин кьве чкадал, амма Ира? Сложносочинённый ва сложноподчинённый. Подчинённый. Сложносочинённый предложениедин паяр квекай ибарат я, аялар? Вучар я сложносочинённый предложениедин паяр, Залина? Сложносочинённый предложениедин паяр барабар простой предложениедикай я. Ибарат я. Дуьз, барабар простой предложенияр лагьайла, урусдалди равноправныяр лагьай гаф я. Вири предложенийрик, простой предложенийрик, сложносочинённый предложенийрик квай, вири предложенийриз сад хьтин ихтиярар ава. Эгер чна къачун са регьят простой предложение. Зенг яна ва аялар классдиз хтана. Зенг яна сад лагьай простой предложение, аялар классдиз хтана кьвед лагьай простой предложение. Зенг яна предложениеди лугьузва, заз вахъ галаз акъвазиз кӀанзавач муькуь предложениедиз. Заз чара жез кӀанзава. Хьухь, чара жедай ихтияр ава. Зенг яна, эцигда точка, простой предложение жезва. Аялар классдиз хтана кьвед лагьай простой предложение. Барабар лагьайла гьакӀ лагьай гаф я. Сложноподчинённый предложение, амма сложносочинённый предложение гьихьтин союзрин куьмекдалди алакъаламиш жеда? Ася. Сложносочинённый предложениеда сочинительный ва галкӀурунин, сочинительный союзар ишлемишзава. Сочинительный союзриз лезги чӀалалди галкӀурунин союзар лугьузвайди. Вучиз ятӀани куь тахсир авач, аялар, правилода, правило лезгидал туькӀуьрнава, ада сочинительный, подчинительный гафар урусдалди ганва. Чаз сочинительный союзар галкӀурунин союзар я, подчинительный союзар табийвилин союзар. Квез за гьакӀ чирнавайди. Гила сложноподчинённый предложение сад-садалай аслубур яни туш? АтӀа абур барабар тир. Ибур барабарбур я? Ваъ, туш, барабар туш. Гьихьтин кьве паюникай ибарат я? Магомед. Подчинённый предложение кьилин ва табий предложениякай ибарат. Ибарат я. Кьилин предложение гьихьтиндаз лугьуда? Кьилин предложение. Амма аялар гьинва? Амма Милана. Вичелай суал къвезвай предложениедиз кьилин предложение лугьуда. Табий предложение гьихьтиндаз лугьуда? Амма Абдурагьман. Вичелай суал къвезвайдаз лугьуда табий предложение. Табий предложение. Сложноподчинённый предложение. Подчинённый лагьайла сад муькуьдаз муьтӀуьгъ жезва лагьай гаф я. Кьилин предложениедиз табий предложение муьтӀуьгъ жезвайди. Исятда чна чи там куьтягьдалди схемаяр, сад лагьай, гьарда гузва карточкаяр, крал куьтягьдалди, карточкайрин винел кӀвалахиз вилик квай аялри. Карточкайрин винел кӀвалахдалди гила чна суалар давамарин. Куьне куь карточкаяр куьтягьайла, ана партадал эциг. Сложноподчинённое предложение гьихьтин союзрин куьмекдалди алакъаламиш жеда? Подчинённое предложение. Ира. Сложноподчинённое предложение табийвилин союзрал. Табийвилин союзрин куьмекдалди алакъаламиш жеда. Табий предложение гьихьтин пуд жуьрединбур ава? Амма гьинва, табий предложение гьихьтин пуд жуьрединбур ава? Ачухардайбур, определениединбур ва обстоятельстводинбур. Обстоятельстводинбур. Дуьз. ЧӀехи пуд группадиз. Чна кӀелдайла, аялар, ачухардай табий предложение кьейидавай тушир, амма санал алай тушир. Гьаник квай тир подлежащийдин табийбур, абур дополнениедин табийбур и сказуемойдин табийбур. Гила чаз санал ачухардайбур хьайила, квез са тӀимил кӀватӀ четин хьанва, гьабур санал ишлемишиз, санал лугьуз. Пуд жуьре табий предложение. Дуьз, алатай тарсарикай вирида иштиракун кӀанда, аялар, алатай тарсарикай авай чирвилер са гьалда чна тикрарна. Гила чун килигин доскадал алай предложениедиз. Инал предложениедиз килиг. Зал чухвазар ала лугьуз, юкьва чӀулни ава лугьуз, девлетдин ни гала лугьуз, закай, амма гьуьрметлу инсан хьана. Гьуьрметлу инсан хьана. И шиирдин бенд, куплет урусдалди лугьузвайди, лезгидалди бенд. Гьи шиирдай къачунвайди, аялар? Амма абурун гъилер гьинва? Гьи шиирдай, Милана? Хандиз жаваб. Хандиз жаваб шиирдай. Ни, Мазали Алиди. Аферин, Азу. Мазали Алиди кхьенвай Хандиз жаваб шиирдин и куплет тамамдиз язва са сложноподчинённое предложение. ЦӀар чӀугунвай предложение язва, квез регьят хьуй лагьана, кьилин предложение. Зун гьуьрметлу инсан хьана. Ина кьилин предложениедиз сказуемодилай, инсан хьана сказуемое, гьихьтин сказуемое я, аялар? Составной яни простой? Составной, дуьз. Гьихьтин составной тир? ТӀварцӀидини глаголдини? ТӀварцӀи составной сказуемое, дуьз. Ина чиз вичин суал. Инсан хьана вучиз зал чухвазар ала лугьуз? Инсан хьана вучиз юкьва чӀулни ава лугьуз? Инсан хьана вучиз девлетдин ни гала лугьуз? Аялар, чухва вуч я? Стха, ина авай гаф. Ира. Алукьдай парталдин са жуьре. Алукьдай парталдин са жуьре. Дуьз. Куь словарда квез чизвачир гафар кхьихь хьайила. Чухва алукьдай парталдин са жуьре я. Ина чаз ганва куьда а цӀарцӀе, девлетдин ни гала лугьуз. Девлетдихъ ни жеда аялар? Ва ни жеда квехъ? Цуькверихъ, жуьреба-жуьре емишрихъ, гьар жуьре тӀебиатдин маса шартӀар, ада гатфар атайла, жуьреба-жуьре цуьквер, атирдихъ иер ни жеда, атир вуч я? Атирар вучар я? Атирар. Духияр, одеколонар, яни? Духи, атир, Агьед Агъаева "Пад хьайи рагъ" романда ганва чаз атирар кьилин геройди. Атирни кхьихь я куь словарда чизвачир гаф. Атирар. Гила и предложениеда чаз исятда инсан хьана вучиз, зал чухва затӀ ала лугьуз. Инсан хьана вучиз, юкьва чӀулни ава лугьуз. Инсан хьана вучиз, зун гьуьрмет, амма девлетдин ни гала лугьуз. Девлетдин ни гала лугьуз. Девлетдикай ни къвезвай туш. Ина чаз авторди ганва агалай сравнение. Урус чӀалда адаз лугьуда скрытое сравнение. Гила яб це, и предложениеда, кьилин предложениедиз са табий предложение авани, са шумуд табий предложение? Са шумуд табий предложение. Аферин, куьне заз лагьана къенин тарсунин тема. Чи тарсунин мурад-метлебни гьам тир. Са шумуд табий предложение, предложение квай сложноподчинённые предложения. Карточкаяр куьтягьнавай аялрин вилик за гайи, гьабур куь тӀварарни кхьена, заз рахцейла, ибурани за квез къиметар ядайди я, ахтармишна. Гила куьне исятда тема ачухарна, ахъай тетрадар кхьихь число, къенин декабрдин 26. Доскадал за кхьин число. Ругуд. Тема гила, ина интерактивный доскада ава, и чи чарчел ала, тема ина куьне кхьихь тетрадра. Са шумуд табий предложение квай сложноподчинённые предложения. Чи къенин тарсунин тема я. Кхьена са шумуд табий предложение квай сложноподчинённые предложения. Гила яб це. Кьилин предложениединни табий предложениедин арада авай алакъайриз килигна, са шумуд табий предложение квай сложноподчинённые предложения пай жезва пуд чкадал. Пуд чкадал. Захъ галаз куьне яваш-яваш кхьихь тетрадра. Сад лагьайди уртах табий предложение. Уртах табий предложение. Гьихьтин табий предложениейриз чна лугьуда уртах табий предложение? Кьилин предложениедик квай са члендилай сад хьтин суалар кьазвай табий предложенияр квай сложноподчинённый предложениедиз чна лугьуда са шумуд табий предложение квай сложноподчинённый предложение. Инал исятда чна лагьай, зун гьуьрметлу инсан хьана, инсан хьана сказуемодилай чна эцигзава пуд адални табийдални суалар. Инсан хьана вучиз? Зал чухва затӀ ала лугьуз. Вучиз? Юкьва чӀулни ала лугьуз. Вучиз? Девлетдин ни гала лугьуз. Пуд табий предложениедини сад хьтин суалриз жавабар гузва. Амма лезги чӀала, аялар, муьжуьд лагьай классдай чаз атайди, чпи сад хьтин суалриз жавабар гудай, са гафуниз талукь ва табий членриз вуч лугьудай? Саженсийни членар. Дуьз. Аферин. Урус чӀалал однородные члены предложения. Абур членар я, чавай ина уртах табий предложениейриз саженсийни табий предложенияр квай сложноподчинённыяр лагьайтӀани, чун ягъалмиш туш. Вучиз лагьайтӀа пуд табий предложениедини сад хьтинбур я, табий предложенияр язва себебдин табий предложенияр. Ихьтин уртах табий предложениейриз ихьтин схема авайди. Сад лагьайди. Сад лагьайда схема. Уртах табий предложениейриз. Кьилин предложение, Кьилин предложениедилай къвезва чаз сад, кьвед, пуд. Пуд табидав кьван чаз атӀана, авани? Пуд таби предложениедилай. Им сад лагьайди, им кьвед лагьайди, им пуд лагьай таби предложение. Суаларни вучиз, яни пудани вучиз, вучиз, вучиз. Себеб къалурзава. Ихьтин таби предложениейриз чна лугьузва уртах таби предложение квай сложно подчинённые предложения. Кьвед лагьайди чаз ганва махсус таби предложение. Махсус таби предложение лагьайла гьихьтинбуруз лугьуда? Эгер кьилин предложениедин са члендилай сад хьтин суалар ваъ, жуьреба-жуьре суалар эцигиз хьайитӀа, гьахьтин таби предложениедиз чна лугьуда махсус таби предложение. Вич кӀвалахал фидайла, дидеди малар гьахъ тавурай лагьана варар акьална. Дидеди варар акьална. Гьи предложение, цӀарар чӀугунвайбур гьибур тир ла? Кьилин предложение. Кьилин предложениедин варар акьална гафунилай чна эцигзава суалар. Мус? Вич кӀвалахал фидайла. Вучиз? Малар гьахъ тавурай лагьана. Сад хьтин суалар яни жуьреба-жуьре суалар? Гьелбетда, гьелбетда, жуьреба-жуьре суалар. АтӀана сад хьтинбур тир, ина жуьреба-жуьре. Сад вахтунин табиди я, сад себебдин табиди. Кьвед лагьай предложениедиз ихьтин схема ава, аялар. Кьвед лагьай махсус предложениейриз ихьтин схема. Кьилин предложение, кьилин предложениедилай сад, кьве таби предложение. Кьилин, ибур табибур, сад, кьвед. Гила яб це, ина са точкадай атанва пудни. Ина жуьреба-жуьре точкайра. Вучиз? Ина са жинсинибур тир, тирни? Сад хьтин суалриз жаваб гузва, са гафуниз талукь ва таби тир. А ина жуьреба-жуьре суалриз жавабар гузва. Сана мус, вахтунин табиди я, сана вучиз, себебдин табиди. Гила пуд лагьай таби предложение, пуд лагьай жуьре сложно подчинённый предложениейриз таби предложение квай. Пуд лагьайди язва цӀиргъинин таби предложение. ЦӀиргъ вуч я, аялар? Синоним вуч я цӀиргъ гафунин? Синоним, Магомед? ЦӀиргъ гафунин синоним жерге. Жерге я. Чна лугьуда цавай цӀиргъин аваз дурнаяр физвай. Расул Гьамзатова шиирда. Яни дурнаяр цӀиргъин аваз. Аялар цӀиргъин аваз, жергеда аваз акъвазарнава. ЦӀиргъ и ва ама жерге синонимар я. Ибур рикӀелай алудмир. Гила чна къачун предложение. Пуд лагьай жуьре предложение цӀиргъ. Чна лагьана. Эгер кьилин предложениедилай таби предложениедал, таби предложениедилай муькуь таби предложениедал, гьадалай муькуьдал, гьа икӀ цӀиргъин аваз суалар къвез хьайитӀа, гьахьтин таби предложениейриз чна лугьуда цӀиргъинин таби предложение. ЦӀиргъинин таби предложение, ингье чаз АбутӀалиб Гъафурован гьи гьикаядай къачунвайди предложение? Зи уьмуьр. Гила чна кӀелин предложение. Бязи чкайрилай ахьтин кьакьан чархарал расалмиш жезвай хьи, кьилин предложение. Расалмиш жезвай гьихьтин? Нагагь са тӀимил кьван мукъаятвал тавуртӀа, вуч жеда? БалкӀанни галаз аватна рагар акьунайбур са жинсин членар я. Тике-тике жедай. Кьилин предложениедилай гана чна суал табидал гьихьтин? Определениедин таби. Определениедин табидалай атана чаз вуч жеда? Дополнениедин таби. Схема ихьтин жеда. ЦӀиргъинин таби предложениедин схема пуд лагьайди. Пуд лагьай схема. Тетрадда кхьихь, аялар, куьн. Кьилин предложение. Кьилин предложениедилай сад лагьай таби предложение, сад лагьай табидалай кьвед лагьай таби предложение, кьвед яна кьван авайди, кьве таби предложение. Ина ама гьихьтин суал, ина вуч жеда, вуч суал. Яни цӀиргъ. Урус чӀалди параллельное соединение лугьуда, аба последовательное соединение, багъишламиша, аялар. Идаз лугьуда последовательное соединение. Сад садав гуьгъуьналлаз къвезва. И пуд жуьре таби предложенияр, аялар, сложноподчинённый предложенийрик квай урус чӀалани авайди. Уртах таби предложениедиз урус чӀалал лугьузва однородное подчинение. Махсусбуруз лугьуз параллельное подчинение. А цӀиргъинибуруз лугьузва последовательное подчинение. Куь рикӀел хкана квез пуд жуьрени. Гила чна пуд жуьрени гъавурда акьун тавунвай аялар, низ гьихьтин суал аватӀа, куь суалриз жавабар гуз гьазур я. Сифте кьилелай куьне башламишна, тикрардайлани тӀимилбуру суалриз жавабар ганва. Куь гъавурда кьунвачирбур заз суалар це. Авачни суалар? Вири гъавурда кьуна куь, я? Гъавурда кьуна, заз ава квез суалар. Исятда башламишда за квез суалар гуз. Аялар, квез къенин тарсуникай гьихьтин цӀийивилер чир хьана? Гьихьтин цӀийивилер чир хьана? Света. Чаз са шумуд таби предложение квай сложноподчинённый предложение чир хьана. Чир хьана. Икьван гагьди сложноподчинённыяр гьихьтинбур тир? Са таби. Икьван чӀалалди са таби предложение квай сложноподчинённый предложение чизва. Чизва. Дуьз. Гила квез чир хьана са шумуд таби предложение квай сложноподчинённый предложение. Гьабур гьихьтин пуд жуьрединбур ава, аялар? Милана. Сад лагьайди. Уртах таби. Уртах табибур. Кьвед лагьайди. Кьвед лагьайди, Ася. Махсус таби. Махсус табибур. Пуд лагьайди, Шамил. ЦӀиргъинин таби предложение. ЦӀиргъинин таби предложение. Дуьз. Урус чӀалалди са шумуд таби предложение квай предложениейриз урус чӀалалди гьикӀ лугьуда, аялар? Урус чӀалалди. Сложноподчинённое предложение с несколькими придаточными предложениями. Дуьз. Урус чӀалалди гьакӀ сложноподчинённое предложение с несколькими придаточными. Гила куьне заз сифте кьилелай кроссворддилай башламишна, заз хъсан жавабар гайи аялриз эцигда за къиметар. Асядиз, Шамилаз, Миланадиз, Исламаз, ахпа Светадиз, адаз, Ирадиз, Магомедаз, иллаки Бабаеваз язва къе вадар. Амайбуруз кьудар, ели жаваб тагай аялриз къе чна кьведар ядач, аялар, чун са кӀус кьван милайим югъ хьурай, цӀийи йис къвезва, гьабуруз чна са тӀимил кьван къе амизва. Ихтияр ганва. Чиз-чиз гъилер хкаж чизвай аялар ава, гьабуру гъилер хкаж тавун дуьз туш. Гила квез тарс чир хьанватӀа ахтармишун патал, чна чӀугвада доскадал схемаяр. Схемаяр чӀугвачирун чи тарсунин мурад-метлеб тир кьван. Шамил къвезва доскадал, къачу чар, чӀугур схема атӀана. Карточка къачуна, и предложениедин схемани чӀугу. Гьа предложение гьихьтин жуьредин ятӀа къвалалай кхьихь. Ибурукай, и пуд жуьредикай гьа предложение гьихьтинди ятӀа кхьихь доскадал, кӀелун предложение. Гьакъикъатда гьакӀ туширтӀани, абуру чпизни и кӀвалах хъсандиз чизвайтӀани. ЧӀугу схема. Гьихьтин таби предложение квай сложноподчинённый? Уртах таби. Уртах таби квай. Вучиз? Сад и суалриз жаваб гудай. Гузвайвиляй. Ацукь. Кьвед лагьайди, амма Ислам. КӀелна ви предложение гьи жуьре ятӀа килигна, атӀа абурукай гьиник акатзава килигна, чӀугу схема. Ваз чизватӀа килигдайвал. Ада схема чӀугвадалди, чна инал пайзава квез тестер. Тестер пайзава, куьне тестер 1-2 минутдин кӀвалах я ина авайди. Гьабуру, абур, герек лишанар эцигна, куь тӀварар кхьена, атӀа патай зун хкведалди за квевай къачун хъийизва тестер. Вахт авай туш акьван, им къенин тарсуникай я тестер, квез къенин тарс иерди чир хьанвани, хьанвачни ахтармишун патал гузвай тестер я. Исятда кӀвалах ая, вахт авай арада. Гила зун хкведалди 1 минут гузва квез, тестерин винел кӀвалахдай. Ахпа тӀварар кхьихь, тестерин, гьарда вичин тестинин винел тӀвар кхьена зал гахце, за гьабурай квез язавай я къиметарни. Квез къенин тарс чир хьанани гьабурай, чир хьаначни чир жедайвал. Ни жавабар ганатӀа, низ гьикӀ тарс чир хьанватӀа, заз ина чир жеда и тестерайни. Аялар, къенин тарсуна низ гьихьтин суалар аватӀа, заз це исятда, зун гьазур я куь суалриз жавабар гуз. Суалар авач. Суалар авачтӀа, чун ктабдихъ элкъвен, ктабдини килиг тавуртӀа вичи чакай хъелда, ктабдин ахъа вирида, ина кьвед лагьай параграф, гьада кӀаникай 87 лагьай тапшуругъ. Гьа и 87 лагьай тапшуругъди чаз лагьанва шартӀунин аялар. Гьа и доскадал исятда Шамилани Ислама гьикӀ предложенийрин схемаяр чӀугунайтӀа, гьа гьакӀ схемаяр чӀугваз, къвалалай предложенийрин жуьреяр къалура лагьана квез гьар са предложенидин. Куь исятда ручкаяр эциг, са тӀимил кьван куь ял ядай декьикьа башламишзава чна. Исятда чаз хьанвайди гьи чӀалан тарс я, аялар? Лезги чӀалан тарс, лезги чӀалан. Лезги чӀалакай шиирар кхьин тавур шаирар, за умуд кутазва, лап тӀимил я. Исятда за квез «Лезги чӀал», Абдул Фетягьан кхьенвай шиирдай манидин са куплет лугьуда, куьне ял ядай декьикьада яб гуда. Зи лезги чӀал захъ авай са багьади, тухузвайди жуван руьгь ви нурарай. Дидедин мез играмиди алади, чуьхуьзвайди уьмуьрдин чунгурарай. Дидедин мез играмиди алади, тухузвайди уьмуьрдин чунгурарай. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин дамахни я наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Эхь, аялар, лезги чӀал зи чан, зи намус, берекат я чи. Лезги чӀал хуьн чи виридан эверимжи буржи я. Лезги чӀалан куь виридакай, квекай виридакай чи лезги чӀал манида ганвай хьтин, лезги намус хуьдай, ватанперес, инсанперес рухваяр хьурай. Лезги адетар, чӀехи бубайрин акьуллу насигьатар вилив хуьдай аялар хьурай. Чаз чна кӀелай тир Ханбиче Хаметовадин «СтӀал вакъван» поэма. Гьа «СтӀал вакъван» поэма куьне кӀелнавайди я, гьа поэмада ганвай тир игит лезги рушан игитвал, гьикӀ вичин михьи намус хвенайтӀа ада, ада итимрин вилик экъечӀна, вичик са тахсирни квачирла, викӀегьвилерди Перистана къамат. Квекайни лезги намус хуьдай, лезги михьи намус хуьдай кьегьал рухваяр, игитар хьурай. Исятда чун тапшуругъдиз килигзава, тапшуругъ тамамариз чна башламишда, куьне кӀвалера куьтягьда тапшуругъ, кӀвалин кӀвалах амая, куь дневникра кхьихь, 22 лагьай параграф, 87 лагьай тапшуругъ. 87 лагьай тапшуругъ. Инал башламишда, куьне кӀвалера куьтягьда. Гъавурда акьун тавур чка аваз хьайитӀа, квевай тежезвай, схема чӀугваз тежезвай чка хьайитӀа, къведай тарсуна чна куьмекдалди и тапшуругъ тамамарда, куьтягьда. Суалар авачтӀа, тарс куьтягь хьана, куьн азад я. Сагърай, яб гайидай квезни, куьне иштирак авурдайни чухсагъул.